Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Akulu chala cha mwini sakandira paujeni makadeto opusa a DPP yawo akufuna kumakandira chala paujeni chala chaini afuna kukandira paujeni. They don't know BMTV sakudziwa kuti ndinabaka create motani ndi akupita kwa mabig ndi kumakauza kuti ine ndwabaka kili TV. After election they start hating me chifukwa kamena kuti chita hate yawa akamenewa akakundichonderera bwana tapanga nizakuti tapanga nizakuti. Now I am their enemy. Why? They want to claim bwana wao amena amandira ndramako. Because let me clarify here, DPP Media munali ndani without BMTV, munali ndani without BMTV. Ndiero just because APM una chisankho mukugwizana ndi anthu a MCP akuda ndalama zo zinali kuti nthawi imene APM is suffering. APM amafuna anthu amuchite support inu manja nchakwera. Today you are coming, you want to insert Bakili TV. Mupange 1 minute video amalala khulupirire ndinu madimi nda Bakili TV. Ana amenewa alibe mapeji amazichwa madolo a media. Chimene madziwa ndi uchisiru kujambulisa ndako akulu kuyenda misonkhano umasomiseke azanu timagona 3 hours per day kumenya nkhondo kuti APM awine. Izanu musatenge gali moto kumbweka kapeucha ndikumapanga live video ino mukabisala ubwepoera. I want you ndinapulumusa mabwana ako ino gape ngati weyo mabwana ako napulumusa atatipangirani zakuti ndatipangeni zakuti akusachidwa ndi Congress, and today you want to insult me. Who are you? Please come forward. Ndikufuna bwepoera mabwana ako nose bwepoera ndizikondani amene akuchita ni fund kwa MCP. Bring him out. I want them all. Bakili News TV samenya nkhondo samakampu. Ife timapanga za APM ndi Jenny Answer. Mufune musafune. Ife timakwizana ndakwa kwa DPP amene akupanga za APM. Ukabwera kwa ife kufuna ma personal interest, go away. And moreover timango bloga. You can see kuti ambiri na kublogani chifukwa nazo pusa apange nataka uje I don't do that shit. Akulu zona mavuto ali dziko muno ine likabanga ataki Jenny Answer chifukwa wina wanga kufuna udindo. Is that fair? Boma ilira kukhala mezi 4 only 4 months and someone is telling me kuti ayi apange nataka Jenny Answer apange nataka uje. Boma ili sinapange deliver. We have to wait APM ajita deliver pamoja ni Jenny Answer ndi nduna zake amene akufuna udindo yo adikira 28 kapa 2029 mukachita masawera muthu ngati nakhuma. So inu makadeti opusa ile simukatipusise ndi munthu ndimakwisa chito munthu simukatipusise ine kuti ndizidana akwa DPP just because of someone interest. I cannot do that shit. That's why I blocked you. Next time you continue your shit nkhondo mayamba tapitirizani ndichwa maina mupitirize nkhondo mele hii ndichwa maina chifukwa it is not fair to attack innocent people. Aliyense wa DPP panopa right now ajide support APM ajide support Jenny Answer izi mujina uliputa. So I be coming out kuti amalawi adwe chilungamo. Why some DPP cadets are hating Bakili TV? Why some senior DPP officials are hating BMTV? Kuchita kumutuma munthu kupasa gali moto data amana kuwa data ndikape wina wake wochokera kwa MCP, and this kape anachita attack anyamata ake anachita attack munthu wa DPP kusogola kuti kali uchwa maina amenewo anachita attack anatumiza kape uja kubwa kuzandipepesa hayi musachita attack awawa yayi amene wakakuchitira fandi. So I have the information inefika abea mukapitiriza ndikuya lusani ndikutchwani maina because you are stupid.
simungachoke uko ku MCP kuti muzamenye nkhondo ndi Bakili TV. Do you know Bakili TV? You don't know. Amene mukujeza nawo ku DPP amajeza so ndi Bakili TV. Let me warn you this one. You may think Bakili TV is not popular. Ile ni madziwika ndi everybody ku DPP. Everybody amandidziwa. So you think you are attacking me? You are exposing yourself. Nkhondo mayamba muipitirize. Bible limaduza pa Masalimo 115 verse 16 kunena kuti kumwamba ndi kwa Yehova koma dziko lapansi analipirika kwa anthu. Tili nawo anthu ena masiku ano amene amanyozera mawu amenewa ndipo amakwera chombo ndi kupita kumwezi. Enanso timawaona akupita kumwamba. Nyenyezi zikanakhala pafupi nafe anthu amenewa akanapitako. Koma nyenyezi zili kutali kwambiri kuti munthu akwere chombo lero zikhoza kumutengera zaka 10,000 plus kuti akafike. Ndi chifukwa chake mamva kunena kuti anthu ena apita kumwamba, ena apita kumwezi, koma sitinamveko kuti munthu wina wake wapita ku nyenyezi. Zimenezi zimachitika chifukwa kuti nyenyezi zili kutali kwambiri ndi ifeyo. Akuti pamene timaziona zikuwala paja, it's about 300,000 km distance. Munthu kuti akwere chombo lero kuti afuna kupita kumwezi ku nyenyezi zikhoza kumutengera zaka zoposa 10,000. Ndi mwachidule palibe amene angapite ku nyenyezi pakali panopa. Ambiri amangopita kumwezi kapita kumwamba. Tamvako za malopsa kwambiri pa dziko pano, komabe anthu ena amayesesa kupitako. Bermuda Triangle ku Atlantic Ocean ndi malo ochititsa mantha. Masitima 50 komanso ndege zoposa 20 zinasowa pa malo amenewo. Ambiri amakhulupirira kuti Satana njirekezi anaponyedwa pa malo amenewa ndipo amakhala pomwepo. Masitima ambiri ngakhale ndege zikangoyesera kudutsa pamenepa zimasowa komanso kumira. Anthu amayesera kuziyang'ana sizimapezeka. Ndi anthu amakhulupirira kuti Satana ali pamenepopo. Devil Sea ku Pacific Ocean ndi malo enanso odabwitsa kwambiri amene amapezeka mbali ya ku Japan. Masitima 6 anasowa ngati mwa matsenga mchaka cha 1942. Ndege ya Mitsubishi inasowa mchaka cha 1945. Zimenezi zinali zodabwitsa kwambiri. Message yomaliza amene pilot anatumiza pamene amadusa malo amenewa ananena kuti amaona chinthu chodabwitsa m'malere komanso amaona kumwamba kutatseguka. Atangotumiza message imeneyi, ndege imene inasowa mpaka lero simadziwika kuti inayenda bwanji. Kuyambira 1950 masitima oposa 8 anasowa pa malo amenewa. Boma la Japani linaganiza zochita kafukufuku. Linatumiza asilikali komanso akatswiri mchaka cha 1955 kuti akaone chimene chimachitika. Koma nawonso zinawaonekera. Sitima yawo inasowa mpaka lero sinapezeke. Ndiye kuyambira nthawi imeneyi malo amenewa amatchedwa Devil Sea up to now. Timvesesane pano kunena kuti Bermuda Triangle imatchedwa so Devil's Triangle, koma imene imapezeka ku Atlantic Ocean. Tsopano Devil Sea imapezeka ku Pacific Ocean kwa mbali ya ku Japan. Kwa malo sewa ndiopsa, sitima ikamadutsa ngakhale ndege zimangosowa. Tili ndi malo ambiri odabwitsa kuposa Mulanje Mountain amene anthu ambiri amapita kukaona. Nyanja yayikulu pa dziko lonse lapansi imatchedwa Pacific Ocean. Kumeneko kumapezeka malo akuya kwambiri, Mariana Trench, 11,000 meters kuya kwake. Munthu akapita pasipo amangoona mdima ndi mitambo kuli kuchuluka kwa madzi. Mwachidwe ndikuwuzeni kuti Mariana Trench ndi malo akuya kuposa nyanja zonse pa dziko lapansi. Ndikati nyanja zonse ndikutanthauza Indian Ocean, Atlantic Ocean,
Mediterranean kandi Pacific. Nyanja zonsezo malo okuya kwambiri amatchedwa Mariana Trench amene apezeka ku Pacific Ocean. Koma anthu ena makamaka azungu samaupa amayesetsabe ndi kupitako. 1960 Jacques Piccard pamodzi ndi nzake Lieutenant Don Walsh anakwera submarine ndi kupita pansi penipeni pa Mariana Trench. Izizi ndi zimene eni ake wanatiuza kuona kuti anafika malo amenewa koma sanaonetse zithunzi. Iwowa anatiuza kuti analephera kujambula chifukwa cha mdima komanso mitambo yochuluka. James Cameron nayenso anayesera kupita kumalo omwewa mchaka cha 2012. Akuluakulu malo amenewa sachibwana, ndipo kwa munthu oti amadwala mukwana mtongwe sangabwere kwa moyo. Nyanja zonse za mchere zimene tinazo pa dziko lapansi pano malo akuya kwambiri ndi amenewa. Zimenezi zikutanthauza kuti pamene munthu kupita kumeneko wasaina kale zonse pakati pa imfa ndi moyo, chifukwa chilichonse chimene ungakumane nacho palibe angakupulumutse ndipo udzathana nacho wekha. Posachedwa pompa anthu 5 olemera kwambiri amwalira pamene amayesera kupita pansi pa nyanja kuti akaone chidutswa cha Titanic. Mmodzi wa anthu amenewa ndi Mr. Hamish Harding. Iwo analizika ku Britain koma amakhalira ku Dubai. Anali billionaire komanso mwini wa kampani ya Action Aviation. Kampani imeneyi imagulitsa ndege za mitundu yosiyanasiyana. Mu nthawi imene anali ndi moyo iyeyo anayendapo maulendo ambiri ochititsa mantha. Mu 2016 anapita ku South Pole. Kwa amene tinaphunzira geography tikudziwa bwinobwino tanthauzo la South Pole. Amenewa ndi malo amene amapezeka ku Antarctica. Antarctica ndi malo ozizira kwambiri, kulibe nthaka, 98% ndi ice yekhayekha, komanso kulibe midzi yokhala anthu. Komabe anthu ena amapita kumeneko kugwiritsa ntchito ndege komanso masitima. Ena amadzera ku South Africa mu mzinda wa Cape Town pa ndege, komanso ena amadzera ku Argentina kugwiritsa ntchito masitima komanso ndege. Mwachidwe ndikuwuzeni kuti potengera ndi mapu Antarctica kapena South Pole inayandikana kwambiri ndi maiko a South Africa, New Zealand komanso Argentina. Ndiye anthu akafuna kupita kumeneko amadzera ku Cape Town, ena amadzera ku New Zealand komanso ena amadzera ku Argentina. Mkulu ameneyo Hamish Harding anapondako ku South Pole. Geography imatiuza kuti South Pole is the land surrounded by ocean, pamene North Pole is an ocean surrounded by land. Pachichewa chake tikhoza kunena kuti South Pole ndi malo amene azungulidwa ndi nyanja, pamene North Pole ndi nyanja zimene zinazungulidwa ndi nyanja imene inazungulidwa ndi malo. Mmene ndakuwuzani kale kunena kuti South Pole imapezeka ku Antarctica, pamene North Pole imapezeka pa nyanja ya Arctic Ocean. Nyanja imene ya Arctic Ocean imapezeka mbali ya Russia, Canada komanso Alaska. Ndi malo osopsa kwambiri ku North Pole, sikumakhala anthu, ndikozizira komanso kumakonda kugumuka ice. Komabe anthu ena amapita kumeneko podzera ku Russia. Mukafuna kupita kumeneko mukuyenera kukwera ndege ndi kupita ku Russia. Mukafika ku Russia mumakakwera sitima yopita ku North Pole. Mu 2019 Mr. Harding anapita kumwamba. Mu 2021 iye pamodzi ndi zake Mr. Viktor Veskov anakwera submarine ndi kupita pansi pa Mariana Trench, 11,000 meters kulowa pansi penipeni pa nyanja ya Pacific Ocean. Imene itu inali mbiri, munthu kupita pansi penipeni pa nyanja ya Pacific Ocean pamene pa Mariana Trench simasewera yayi. Anakwera ndege imeneyi ndi kuyamba ulendo upita pansi pa nyanja akuti ukaona Titanic. Koma kumeneko sizinawathere bwino, anakumana ndi zoopsa ndipo sanamwalira. Masalimo 115 verse 16 amene akuti kumwamba ndi kwa Yehova koma dziko lapansi analipereka kwa anthu.
kupita pasi pa nyanja ya mchere kaya ndi ku South Pole, North Pole, Bermuda Triangle, Devil Sea kapena kupita kumwamba, zikutanthauza kuti moyo wako wawika pakati pa imfa ndi moyo. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.